Ancha qipa watapiraqmi hatun Chanka suyu kamachikuyta munarqa huch'uy Inka llaqtanchista. Qhipan p'unchawkunallatas kuraq Inka chankakunapa haykumusqanta yachaykuspa Cuscomanta ayqirikusqa. Akllasqa ayllunkunawan, willaq umuwan hinallataq llaqta runakunawan kuska. Ñuqam Kusi Yupanki, qanchis kaq Inkapa churin, suyarqani pisi sinchiykunallawan, chankakunawan atipanakunaypaq. Taytanchik Intitan mañakurqani, yanapariway, nispa, ama churinkuna wañunankupaq. Chhaynapin taytanchik kunamurqa purun awqakunata chay haykumuqkunawan maqanakunankupaq. Wisq'asqa hinallataq atipasqan chankaskunaqa pampachawayku nispa mañakurqaku. Ñuqañataqmi kunan Pachakuti sutiyuq pampachayta mana munarqanichu. Chhaynapin chankaskunapa yawarninwanmi Tawantinsuyu paqarimurqa, llapan Antiq suyu.